banteng. Cakep. Ulangin beli ikan lohan. Cakep. Eh gendut jangan sok ganteng. Cakep. Muka lo kayak adonan mendoan. Jalan-jalan ke Bekasi. Masa sih? Ada monyet bawa palu. Cakep. Ada harimau nggak punya bulu. Cakep. Eh gendut nggak usah belagu. Cakep. Gua cekek keluar duit lu. Orang kayu, orang batu. Muka lu kayak helm cetok. Waduh, tulisan keren amat. Bacaan apa nih ya? Wah, ada bocah gogorigog nih. Vicky, Apaan? ini tulisan apaan? Lah, emang lu kagak tahu? Lah kagak. Lah, lu kagak sekolah? Ya dulu sih sekolah kelas 1, pas mau naik kelas 2 merosot jadi kagak naik. Kalau lu sekolah? Kagak. Oh, ya dasar tukang gorok. Lu Kang Somai. Kiki, do you love me? Aduh. Aduh, kasihan banget orang, ya Allah. Ya Allah, kayaknya ada apa itu, Bro? Mampus, mampus, mampus. Udah muka jelek, Jelek. jatuh lagi. Aduh, Udah pala kasihan hitam. banget dah. Itu kumis lu tuh balapan. Eh, tolongin apa daripada kita. Bodoh amat, bodoh amat. Ya Allah, pada tega-tega amat sih lu. Gua lagi kesusahan juga, bukannya dibantuin, malah direkam doang. Beresik! Lah ngapa sih lo? Lah, bikin atuh. Satu biji. Satu piring lah. Lalu, Kepo amat lu. Mau kemana serius gue nanya? Kopi. Yaudah, iya, hati-hati sana lu. Iya sih, fotokopi. Tapi nggak gitu juga kali. Lu gimana sih, Dok? Masa kebobolan sih? Ya curang, gawangnya kecil. Ya udah kecilin lagi gawangnya. Itu gol. Kagum, kagum. Terang aja nggak gol, gak segini. Barang, Tidak. hewan, Iya. kakinya dua, Iya. berbulu, Iya. ada bijinya, Biji mata lu. temennya sapi, Songong amat lu. ayam, Bukan. ikan, Bukan. undur-undur, cikiber, Bukan. gaang, Bukan dibilang. gaang, Batu amat lu. cikiber, Gua bonggol lu. monyet. Biasa aja dong lu. Ngapa lu? Lu ngatain gua kan? Siapa yang ngatain lu? Tadi ngomong apaan lu? Monyet. Kok ngegas sih lu? Lah ngapa sih lu? Bodo amat gua udahan ah. Eh, gua buang ke gili-gili lu.